Hai, kadokave aphan kardom lo. Pini abangke YouTube earning alamthe abangsi chingkiji pulo, lasi kechengsi pen last an nanglang na. Majok seta YouTube payment longle pin atum abang a-video lo de lake. YouTube payment kelong tam atum abangke lake already experience dolo, atum si chinilo je 1000 views along pen ko-an earning long titi ne. O, $100 pen ko-an views si nangji ma lahai halatum sob chini japlo. Lasi nangtum kechengsi pen last an lang pura totally pen nangtum explain koripo, aso video dinglen tahai, dinglen tahai, lasi nangtum kechengsi pen last an lang skip korire pin pen chiningdungduk pute, chiningdungde pu atum te non male video skip korira akaprek video langdamji aphan seta langdam me lake. Nanglitum aphan information en ingtungte pulote lasi neli experience YouTube along ningkan hini lo neli YouTube along kam keklem. Mane video ka-upload lok lo mane ningkan hini pen ne ko-ansi 1000 along views kelong ma, 100 along ko-ansi views kelong ma, one viewers pen ko-ansi poisa kelong ma, lahai totally nangthan nangthan ponpo. Pen neli channel abikhoi juntu mane aphrang problem face kekori ponpo, lahai kechokche YouTube nathu pen kopi pisi ne han problem face kekori nang ma, lahai ta A to Z nanglithan nangthan pon jappo. Lasi asap o apor si ulai ra nanglitum time si ulai chom ra nangtum a-video abang nanglang nonte. Lasi mesenji, lasi lam ningje ta aso lam harjak et to, lasi aso juice jut pon nang. Lasi guys, kechengsi abangke neli screen record ke nangpaklang pon pilo. Screen record paklang ponlo te nanglitum seta chini nang ke YouTube along ke lahai allow ave, maximum seta adhe atum paklang pon di seta ne seta la-an YouTuber, YouTube kether kali lang ne paklang pon un-e lang. Lasi aphrangsi kechengsi pen ke ne lam pen si nangthan si nangtum trust kori nangpo mane bisas nangpo je lake ahok alam lo. Kechengsi abangke earning abikhoi de. Lahai ke YouTube along 1000, 4000 hours lake kadokave oso penap atumi jonmo plot oso ta chinilo. Lasi main ke earning abang ko-ansi poisa kelong long ma, 2 lakh, 3 lakh views pen ko-ansi poisa kelong long ma la neli pak nangthan nangpo. Kechengsi abangke ek views pen ko-ansi poisa kelong. To guys, isivet a-views pen ke thangta cheplang le. 1 toka ta earning nelo, 1 poisa ta earning nelo. Lasi nanglitum RPM, hala RPM a-system si, nanglitum RPM high pulote nanglitum earning abang pura high range dampo, lasi RPM abang le low pulote nanglitum jong hele views abang pusita hedi earning abang komhekpo. Lasi 1000 views along pen nanglitum le, dhor Indian currency along pen, ko-an ho, 20 RPM pu vang pulote, 2000 RPM pulote nanglitum lamang chini nai, 1000 views along nanglitum 6-7 toka longvekpo. Laso alam de, seta anke nanglitum 2 lakh views pen ko-ansi longpo lake, 2 lakh views pen ke neli video along non nanglitum popular video along langdam pulote 2 lakh views kechokpo non nini nithom chokdap prangpo, ko-an ne 97 ne 98 ne le-et non moning jai hai 2 lakh chokdap thalo. Laso 2 lakh, laso screenshot abang pute neli thap ponpo nanglitum aphan trust koriji aphan mane pachini ingtungduk mane 2 lakh views pen nanglitum mathapo ba penang poisa longpo pusi mathai tahai. Seta lason kali, real alam abangke 2 lakh views pen nephan poisa kelong, 1200 ko-an ne vet de. Mane 2 lakh le lang lepo mane 1200 ko-an ne vet kelong pu nangthan screenshot ladak neli paklang ponpo. Kali pusita neli thumbnail along bikokpo, ladak le bipon ting ne det pusita de video along. Ta 2 lakh le dek pen non maximum ko-ansi longpo. 1200, 1300 lason an le di. Lasi la a-video aling mane koson ma video le long pulote hedi nanglitum video le nanglitum 20 minute, 30 minute pu a-video nangtum bonai pulote hedi, labang ke nanglitum earning automatically high dampo. Anke laso video neli non chingvai bom a-video neli channel along video abangke, kopine vet 5 minute na 6 minute lata adha clip ke bang ka-viral a-video pusi neli thap si ladak an views ke bang. Puson neli original content puson neli an views bang le pen long video pulote mane 2 lakh pen pusitame nanglitum $20 naito $25 nanglitum aram se earning hadak ta aram se kori un. Lahelo long video abang lo de. Anke lalo jo. Main topic abangke earning abikhoi si itum si chethan mati di lasi. 1000, 100, 200 along ke, 100 views along nang mate, lawan pa 2 poisa, 3 poisa, Lapuson ave titi. Apa na ning million along vang tik lang, anke non ke million along neli nangdan pachiniji alamthe abang ke millions neli channel along views vangvepin lang, lake labang ke neli nangthan thekthe. Mo ketiaba live along ketiaba vang pulote millions views vang pulote labang ke nangthan pachini po seta ili Karbi video along ke millions kevangji pu abang ke kita ta matha dai. Lake ili Karbi atum ke video kelang interest ave jikun seta dei. Labang ke ahokpet alam lo, aso gyan en ingtungte lahai. La-an avelo, YouTube pen related abang ke akol earnings video si neli selam chotlo, lasi nangtum chini ingtungduk pulote ako main eson dolang nangthan than nangji det YouTube along neli bipisi face kekuri nang ma lalo dei first alam neli first lason roasting video vanlo, charlidunlo. Ako lason bang video chinine detlo, so ke di bang YouTube channel pen download po, neli channel along upload po, ke views ke accha khasa vang judi tilo, watch time ta vang judi tilo, subscriber ta vang judi tilo. Lason si upload bom, upload bomlo, ketiaba ke bang video sodunpo Hindi along thamon thotpo ke copyright nanglerok titi. Copyright nanglerokpo ahut pen te ako bang video lason Hindi movie apot clip ensi neli YouTube channel along upload lo. Anke lahai thapthup lahai kuri pen anke strike ta nanglelo neli channel, anke thapthup lason watch time ta chokdetlo. Watch time chokdet pen anke, oh, YouTube nathu pen ke pura 1000 ta choklo, subscriber ako 4000 hours ta chok-etlo, anke non ke monetization karne apply mepo pusi anke neli mathalo ke apply lo. Ke apply pen nini nithom pisot hedi, nini ta kali, ani isivet pon, ani adap ason apply lo, ajo ason mail nanglephitlo. Congratulations, YouTube program is accepted pu hedi. Anke ning ingsam o man anke non phike anke lapuson si bang video lang puson son earning vangbom, vangbom, vangbomlo ko-an $20 ne ko-an dun lang ke non phike YouTube atum check lo bon. Check det pen anke konat reuse content pu bang mail lang nangpathai hamlo te ke monetize te det. Anke labang video an anke delete laplo anke pulo anke. Watch time anke chirui phaklo, subscriber anke dokoklo seta watch time anke chirui phaklo. Anke laso soi sat ma video kabonai, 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 kabonai. Ekdom ahut first first ke ekdom phuino dak pano mane koson ma la, la-an mehnot pinon lason. Seta bang video pen si ensi di long chetha mehnot pa alam avele he seta he. Bang video pen si ili views kelong, seta methang content son bile alam kun mehnot ne seta alamthe abang ke landing chipaningding pu alam lo te bang son ni ta poisa longnangpo pusi mathalo seta. Lason kalilo YouTube atum. Methang content ne methang content ili mehnot lo content abang le ili kechoklem apoisa abang, ili kechoklem apoisa example ili kechoklem apoisa abang le chopi jate koson me ning duk, ning duk pu mati. Lason lo YouTube ta bang mehnot apot hala le upload pu hala poisa komai pi dorkar. Lasi hala han seta pa komai longle direct reuse content start him up titi. Lason alam lo lasi nanglitum chinilo bo. Che non jiman YouTuber akimi atum sitame laso buji noi, laso video lang pen arleng lam pen pura full detail explain nang, explain kuri laplo. 10 jon ne lang, 20 jon ne lang laso video seta information video si nangthan nangpilo. Lasi mo aphi nanglitum seta lason ne mane methang content pen video upload na views vangji vangpo, vangji vangpo. I don't care. Seta mehnot kuri bom arnisi ke nangtum video viral po, methang content ne mesen po. Lasi video ke la-an si kangtonpo. Alam ta ningje-olo pen pini ke neli laso kesang arni pinako lasi video selam apor longloklo. Neli ta kaprek adim kam kechoklem lahai YouTube along okol part time chot neli keklempon. Lasi thang lam ta ave, nanglitum ta part time klempon, student mode student atum seta class dunbom. Ako amethang personal mane juntu job keklem lata nangtum job klemponbom. YouTube along ke bisi bisi part time mane 3-4 ghonta chiulai na video edit kuri nai, ako video shoot nai, content matha nai, lachot. Thang lam ta lo. Lasi kadokave ta kardom lo, video la-an si kangtonlo, channel along majok lagi video bang ta channel subscribe noi, bell icon press kuri noi, ako like ta kuri noi, ako neli video kabonai mema heno ma nangtum laso topic information nangpi pen nangtum koson ma ahok kali ma kalang ma nangtum khut matha noi. Lasi channel along an la video kangtonlo dei. Lapen alam ningje thai leng huar jak la mamuli mati 9 minute video lang ningje nang dei. Lang ijo jun ku.